بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Тахана 3-гӀа январь ду, вайн Илсхан-Юртара Хьаьжа махках ваьккхина де ду хӀара. Оцу денна хьурмат деш, оцу денна Ӏаржонна и Хьаьжа махках ваккхарна Делан дуьхьа нах вовшах а кхетта, иза Деле а оьхуш, иза вуха а оьхуш. Иштта Делан дуьхьа гулбелла бу кхуза. Веза волуш Дала тахана ара мел ваьллачунна а, сингаттам мел болчунна а Дала ша реза волуш хаза ял лойла. Дала вайн тӀаьхье беркате йойла. Ахьмад-Хьаьжин фондо Делан доккха сагӀа а ма даьккхина, йоккха Ӏалашо а ма йи. Веза волуш Дала, Дала шен къинхетамца царна а, массарна а Дала ша реза волуш хаза ял лойла.